Nijang Karbi Baptist Association arlo mondoli 22 plengsi armu ke-ongpi pen chingrumsi NJKBA ningkan 50 kepleng Sertalin arni alir alon pen talon ponsi Arnam anong kepathe pon. West Karbi Anglong arlo Christian adhorom Nijang Karbi Baptist Association mate NJKBA kedamtang 1972 aningkan amahang patheksi non an mondoli 22 an kepleng ahut Sertalin asengkan mate ningkan 50 arta nangchoksi ning arong pen Arnam anong kapatheji aphan thedung amei NJKBA pen keseng pon Christian Mission English School athengno along Jangmi achiklo niphai 1 pen chengponsi pini an niphai 3 arni pajut ponlo. Bangso amei adap porphai 7 pen NJKBA ameiphu James Dera pen lama ingthur ponlo. Laso aphi ning arong pen Sertalin asengkan kechok pen katalon dun long angthek NJKBA ameiphu barim Ronjit Bey pen vothung akereng kelo ajaimek dengpon. Lasonsi riso nimso atum anparta nimarli asong penta vothung lodun rinti. Kangduk kardom ajaimek kedeng along methang Karbi apindeng sumpot kachingthang anparta ritnong chingdi kelun kekan asai dengponsi rat aning parongpon. NJKBA along Jisu amen pen hem isi pu chemathasi Karbi akhei pen chenglok Garo, Muslim, Bengali atum setame NJKBA along kedun do. Jubilee apong-ut kibut kapachethang ponji aphan Dongka Baptist Church ariso pensi pong-ut but ponlo. Lasi labangso ningkan 50 nelitum ha ningkan kecheng pen e ponlo, som ponlo, langchor ponlo, lapen or ponlo, lapen angkur aphang chesangsi pini ningkan 50 an ke isi akethir mate thengpi thengphrang ason thakthak maturity mate pulo pupo, kechok pame lasonsi nangmanlo. Lasi nelitum chenangpet pen dak ningkan 50 anong-e mate arlong tame som ponlo, lapen dak nelitum mondoli amen an tame tok pon tirlo, lapen mondoli 22 an bak do nelitum. Lasi pini an abangke kedamtang tarik 1 pen pini tarik 2 an ke kapangbong arni. Lasi kadokave ning thelo labangso Jubilee pen apot la kadokave Karbi Anglong angkang mane, Nijang Karbi Anglong angkang lapusonsi ning kangsam amon sam vanpo, lapen kachingthur vangpo, lapen isi birta keme tame chanpo, ning the parpik. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.